Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallahul wahidus samad. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhul mumajjad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man ismuhu bis samai Ahmad wa fil ardi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila akhiril abad, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan, kita cintai para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga para alim ulama, para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin hadirat, jamaah majelis zikir, serta salawat dan ta'lim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan limpahan taufik, hidayah serta inayahnya jualah kita pada malam hari ini dikumpulkan Allah Subhanahu wa ta'ala di majelis yang insyaallah dipenuhi dengan berkah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga sebagaimana kita ketahui bahwa malam ini menurut hisab atau perhitungan guru kita adalah malam yang kedua daripada bulan Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ada sebagian hitungan yang mengatakan malam ini hidup pertama, jadi masalah perbedaan itu. Yang penting bagaimana kita menyambut kedatangan bulan Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita mengisi bulan yang dilahirkan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Gembira dengan kelahiran baginda Nabi itu sudah dipraktikkan oleh baginda Nabi sendiri. Gembira menyambut kelahiran Sidin, gembira menyambut kelahiran baginda Nabi sudah dipraktikkan oleh Nabi seorang, di mana beliau setiap hari Senin beliau puasa. Baginda Nabi puasa saben hari Senin. Ditanya oleh para sahabat, "Napa pian puasa wahai Rasulullah hari Senin? Katujunya pian puasa hari Senin?" Ujar Sidin, "Karena hari Senin ini aku dilahirkan." Aku dilahirkan. Wujud baginda Nabi, kezahiran baginda Nabi bagi alam semesta adalah nikmat yang paling agung. Diciptakannya baginda Nabi, dizahirkannya baginda Nabi ke alam semesta adalah nikmat yang paling agung. Sebagaimana dalam riwayat Nabi Daud pernah bertanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wahai Allah, nikmat apa yang paling kecil, nang paling remeh, nang paling gak ada harganya?" Ujar Allah ta'ala, "Nikmatku jadikan udara. Udara nang menurut kita sangat penting bagi kehidupan kita, bagi Allah ta'ala gak ada harganya. Desa kada berharga kalau bagi Allah ta'ala. Mun bagi kita sesak napas, dibawa ke rumah sakit,
perlu ada gas oksigen, perlu oksigen. Satabungnya itu anggap 50.000 aja. Ayo, paling 2-3 jam habis misalnya, kali sehari makanya nang itu orang garing itu hitung ha. Anggap sehari 100.000 aja didigitakan itu 100.000 sehari, sebulan 3 juta, setahun kali kita berumur berapa aja ini. Oksigen itu untuk membantu sekira lancar behinak kada kawa juga menggantikan udara dengan total kada kawa juga. Namun Allah Ta'ala udara ini diberikan wara oleh Tuhan, ada dan nilainya bagi Tuhan. Lalu jar Nabi Daud, wahai Allah Ta'ala, nikmat apa nang paling agung pian ciptakan? Amun udara nang begitu penting bagi kehidupan manusia, itu nang paling uyuh. Lalu nikmat apa nang paling agung yang engkau ciptakan? Lalu jar Allah Ta'ala, nang paling agung, nikmat nang paling besar yang kuberikan ke alam semesta adalah kezahiran kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Karena itu baginda Nabi mensyukuri kelahiran beliau bukan nang setahun sekali, cuma di bulan Rabiul Awal kada, saban minggu sidin, bila hari Senin sidin puasa untuk mensyukuri kezahiran sidin yang merupakan rahmat bagi alam semesta nang ini. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi apa yang digawi Nabi itu, yang dipraktikkan oleh Nabi itu, bahwa beliau mensyukuri kezahiran beliau ke alam dunia ini dengan ibadah berupa puasa. Lalu apakah bentuk syukur kita atas kelahiran baginda Nabi itu hanya dibatasi dengan puasa? Ujar ulama kada. Bisa aja dalam bentuk lain, bisa aja dalam bentuk ibadah-ibadah lain, seperti bersalawat, ibadah juga. Kalau seperti memberi makan orang, ibadah juga. Seperti silaturahim, ibadah juga. Apalagi tak kumpul di satu acara itu, nah ada salawatnya, ada memberi makan orang, ada silaturahimnya, yang semata-mata itu digawi untuk mensyukuri kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Karena itu marilah kita sambut kedatangan bulan Maulid baginda Nabi dengan penuh kegembiraan, dengan penuh sukacita. Mudah-mudahan kita termasuk apa yang dikatakan baginda Nabi kepada salah seorang aulia yang bertemu dengan beliau, lalu bertanya, bagaimana wahai Rasulullah hukum tentang maulid ini menurut sampian? Jadi si wali ini kan orang hebat lah, berdapat Nabi langsung betakon, karena maulid ini ada yang membid'ahkan, ada yang menyesatkan, ada yang maharamakan. Jadi wali ini langsung betakon lawan Nabi, napa menurut pian aja Rasulullah nah. Lalu baginda Nabi berkata, sehingga ada mengatakan, oh wajib. Lalu kita nang kada sanggup menggawinya bila wajib. Oh sunat kada juga. Apa sidin ucapkan? Apa yang sidin ucapkan ketika seorang wali betakon lawan Nabi tentang hukum merayakan maulid, mengagungkan maulid? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, man fariha bina
farihna bihi. Barang siapa gembira dengan kami, gembira dengan kami, farihna bihi, kami gembira dengan itu orang. Jadi periksa hati nih, gembirakah kadakah ketika menyambut bulan Maulid? Gembirakah kadakah ketika diundang Maulid? Gembirakah kadakah ketika kita disarui Maulid? Nah, gembiranya gembira apa? Gembira karena Nabi kah? Gembira dengan Nabi kah? Atau gembira karena cagaran makan nyaman? Nah, takuni diri aja nih tuh. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam kitab Madarijus Su'ud, Syekh Nawawi Al-Bantani beliau mengutip beberapa riwayat yang berkaitan dengan keutamaan melaksanakan maulid, keutamaan mengerjakan maulid, keutamaan hadir pada acara maulid. Jadi mudahan kita mendengar ini nah, baik nang kita cagaran manggawi nah nyaman, kita semangat dalam manggawi maulid nito, nang gembira kita, semangat kita tuh karena Nabi gitu nah, nang dicari. Mudahan imbah mendengar nang ini orang-orang nang cagaran saruan maulid, manulaki undangan maulid, mudahan tambah semangat, tambah gairah, tambah artinya rajin untuk manulaki undangan maulid semata-mata karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, dalam kitab ini disebutkan ujar baginda Nabi, qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Barang siapa mengagungkan maulidku, kuntu adalah aku syafi'an lahu yaumal qiyamah, memberi syafaat bagi dia hari kiamat. Bila Nabi nang menolongi selamat cegaran, bila Nabi nang memberi syafaat selamat orang itu cegaran. Agungkan maulid, besarkan maulid. Sekira orang tuh nang hadir, nang melihat, tambah gembira, tambah bahagia. Semakin dia gembira, maka semakin pula dia menggembirakan Rasulullah. Artinya seberapa besar Rasulullah gembira dengan dia, periksa seberapa besar dia gembira dengan Rasulullah. Ada alih keadaan itu. Jadi kita senang melihat jalan sepanjang bungin nah penuh dengan lampu-lampu hias. Nang sekira kita melihat aja hati gembira, keingatan kita cagaran mengadakan maulid agung untuk baginda Rasulullah. Jadi nang kita anu ni timbulakan ni kegembiraan ini nah, semakin besar kita bisa menumbuhkan gembira di hati, maka semakin besar pula Rasulullah gembira dengan kita. Dan kegembiraan Rasulullah hakikatnya adalah ridha Allah Subhanahu wa taala. Kegembiraan Rasulullah hakikatnya adalah ridha Allah Subhanahu wa taala. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah. Barang siapa menafkahkan 1 dirham pada maulidku,
faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah, maka seakan-akan dia menafkahkan segunung emas di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Jadi sebenarnya ini kenapa kita itu melibatkan para jemaah sekalian sekira menjadi panitia dalam perayaan Maulid Agung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena begitu besar fadilat, begitu besar anugerah, begitu besar ganjaran yang Allah berikan kepada siapapun yang mau mengagungkan Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mau menafkahkan sebagian hartanya untuk Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang akan sadirham aja diimpakkan sama bersedekah segunung emas. Ayo. Nah, jadi kita alhamdulillah perayaan Maulid Agung nih alhamdulillah sumbangan dari jemaah, sumbangan dari yang lain-lain itu sapi 4 ikong, alhamdulillah. Nah, jadi majelis itu nukar daging aja lagi itu sepikul. Nah, sepikul saya kira mayu samuaan daging aja lagi kadedehin talo. Kayaknya begerunom sambetannya haji jah nyembeli sapi 4 ikong, kami tarsin talo haji jah. Nah, jadi saya kira samuaan rata daging. Jadi alhamdulillah 4 diberi orang sapi, kita ada berharap itu kita alhamdulillah ada nang dibagikan amplop itu nang 1.000 2.000 isinya kan, alhamdulillah itulah kemampuan orang, kemampuan dan nilainya besar. Kada nang masalah besar kecil sumbangannya kada, tapi nih niatnya karena kecintaan untuk Rasulullah, punya kemampuan saya itu aja bujur. Rasulullah tahu hajat tuh, Rasulullah tahu ini sampainya ke Rasulullah, Nah, alhamdulillah kita kumpulakan, alhamdulillah terlaksana aja insyaallah perayaan Maulid Agung kita, insyaallah tuh. Dan kita kada hendak nang baintaan keluar, kita hendak melibatkan jemaah kita aja. Saya kira jemaah ini menjadi tuan rumah, menjadi panitia berataan. Pian nang artinya mengimpakkan sebagian harta untuk Rasulullah, dan pian boleh manyarui sakampungan kah, sadisaan kah, saalamanan kah. Coba sarwi aja berataan. Sagan baginda Nabi juga kalau pian jadi panitia berataan, pian berhak mengundang, membawai kepada kaum muslimin nah hendak berhadir di perayaan Maulid Agung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, berkata Abu Bakar As-Siddiq, man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa menafkahkan dirham pada perayaan Maulid Nabi, kana rafiqi fil jannah, adalah dia menjadi kawanku, menjadi temanku dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ujar Abu Bakar Siddiq juga. Oh, makanya surga kita orang awam ini berbeda dengan surga Rasulullah, surganya Abu Bakar Siddiq. Nah arti bakawan tuh betamu nyaman. Nah itu walaupun kada sarumah tapi dengan kawan akrab betamu nyaman. Jadi kita orang nang
di bawah surga, mudan ahli surga bertana. Jadi kita hendak berdapat orang-orang mulia nang berada di surga tingkat tinggi, kita kawa asal kita menjadi teman mereka karena kita banyak bertawasul, berhadiah dengan mereka-mereka, kan nyaman. Apalagi Abu Bakar Siddiq menjanjikan, sudah nah, siapa menafkahkan sadirham untuk maulid Nabi Muhammad jadi kawanku di surga, ya Abu Bakar Siddiq. Ayo. Wa qala Umar radhiyallahu anhu, berkata Umar bin Khattab, man azzama maulidan nabi faqad ahyal Islam. Barang siapa mengagungkan maulid Nabi, sungguh dia menghidupkan Islam. Islam dalam dirinya hidup, semangat untuk mengamalkan syariat Islam itu hidup. Lihat orang-orang nang katuju bermaulidan, katuju bersalawatan, katuju memuji baginda Nabi. Artinya kecintaan lawan baginda Nabi itu tertanam dalam hatinya. Aman orang tuh pian baisi anak nih, apalagi ini di zaman nang saraba ngalih pergaulan bebas macam-macam. Hendaklah pian anak pian selamat daripada nang kerusakan remaja. Tanamkan mulai kecil kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selama ada Nabi Muhammad dalam hatinya, dia akan aman, kada akan ikut terpengaruh. Nang maulah rusak nih, ini anak-anak kita, generasi muda ini nih, ini lebih tahu artis daripada Nabi, lebih tahu pemain sepak bola daripada Nabi. Lalu kekaguman kepada orang-orang nang fasik, kekaguman kepada orang-orang kafir itu sangat berbahaya, sangat merusak hati. Jangankan mengidolakanlah, jangankan mengidolakan, kita tuh memandang kepada orang fasik, kita memandang kepada orang kafir dengan pandangan kagum aja. Nah, Allah cabut halawah ibadah, Allah cabut manisnya ibadah dari diri kita. Nah, ada nyaman lagi beribadat, ada nyaman lagi. Kenapa aku sembahyang kada nyaman? Kenapa aku baca Quran kada nyaman? Kenapa aku bersalawat kada nyaman? Salah satunya kita mungkin ada memandang lewat medsos, media sosial, televisi atau apa kepada orang fasik, orang kafir dengan pandangan senang, pandangan ketujuh. Apalagi maidola akan gambarnya ada bertikap di dinding kamar. Bahaya benar nih. Jadi bila hendak nih para bapak-bapak, ibu-ibu, kawitan-kawitan nih, bila hendak anak toh kada terpengaruh dengan kerusakan remaja nang wae ini nih, pian tanamakan kecintaan kepada Sayyidina Muhammad. Bawainya bemaulitan, bawainya tulak bemaulitan, jadinya lebih sering mendengar tentang kemuliaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita selama bulan Maulid kita nih bermaulidan, berzikir, waktunya kadenang dilabihi juga, jamnya sama aja kita ampihannya kena. Wa qala Utsman radhiyallahu anhu, man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin nabi fa ka'annama syahida yauma waqati badrin wa hunain. Berkata Utsman bin Affan, barang siapa menafkahkan sadirham atas membaca maulid Nabi, bila kada kawa manggawi di rumah, dibungin kita insyaallah saban malam Senin kita bermaulidan, paling tidak jemaah membawa nasi 2 bungkus, sagan saurang, sagan memberi makannya santri kaduduanya kah niatakan sagan beri makannya orang. Seorang kena ada aja jo dapat dari nang jemaah lain.
Itu kan timbal baliknya toh. Kenapa ngerang nang kayak itu mun saurang ada kamu gawe di rumah, baik kita berkumpulan di sini saban minggu malam Senin. Namun nang Senin nang akan datang ini kita Maulid Agung tuh majelis sudah nih toh. Berkumpulan kita akhir. Jadi majelis menyiapkan makanannya walaupun dananya dari berataan jemaah dikumpulkan nang sedikit akhirnya kawah hajat tuh kita menggawi itu. Nah karena selanjutnya saben malam Senin kita membaca maulid itu membawa nasi bungkus saja kita. Malam Kamis itu majelis saja. Barangkali majelis kita mulah bubur kah, bubur ayam kah, mulah kulak kah, bubur kacang kah. Ada hendak jaulun membebani pian. Jadi biar aja majelis mengulahkan nang penting selama bulan maulid kita mengadakan maulid ada nang kita niatkan untuk menjamu tamunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari Jumat kena hari Jumat majelis saja juga barangnya nukar rutika majelis kena juga. Seandainya warga jiran nih nang rancak bagawian sanggup menggawi ada bapak majlis keluar duit kami sanggup aja nasi haji kita saban hari Jumat oke aja ulan ada jadi mas cuma kasihan pula nanti gawi. Nah ujar Sayyidina Utsman siapa menafkahkan 1 dirham untuk membaca maulid Nabi seakan-akan dia ikut serta perang Badar, perang Hunain. Ayo pahalanya tuh. Siapa menafkahkan 1 dirham untuk membaca maulid Nabi seakan-akan dia ikut serta perang Badar dan perang Hunain. Wa qala Aliyun karramallahu wajhah berkata Imam Ali man azzama maulidan nabi barang siapa mengagungkan maulid nabi la yakhruju minad dunya illa bil iman. Orang yang mengagungkan maulid nabi kada akan keluar daripada dunia kecuali dengan membawa iman. Matinya husnul khatimah, matinya dalam keadaan Islam, dalam keadaan beriman. Husnul khatimah itu harapan kita berarti Anda. Harapan kita mati dalam keadaan beriman, harapan kita mati dalam keadaan Islam, harapan kita baik, beribadah taat kayak orang-orang ada mati haratan sujud, ada mati haratan sembahyang. Nyamannya orang. Nah hendak mati nang kayak itu jalannya salah satu jalannya agungkan maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agungkan maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi cukup beberapa riwayat hadis Nabi tadi. Nang kedua cukup juga beberapa perkataan daripada Khulafaur Rasyidin Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Mudah-mudahan apa yang kita baca daripada sabda Nabi, daripada perkataan para Khulafaur Rasyidin tadi bisa menambah semangat kita dalam mengagungkan maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak lain kita mengagungkan maulid itu semata-mata untuk menggembirakan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan apabila Sayyiduna Muhammad gembira, itu hakikatnya adalah ridha Allah Subhanahu wa taala. Wa ridwanullah huwa akbar. Keridhaan Allah itulah yang terbesar. Keridhaan Allah adalah paling besar.
Dan itu yang kita harapkan. Allah ridha lawan kita, Allah senang dengan kita, Allah Ta'ala menghapuskan segala kesalahan-kesalahan kita, dosa-dosa kita karena ridhanya lawan kita, karena ridhanya lawan kita. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Para hadirin hadirat sekalian, insyaallah pagi Sabtu kita menyembelih sapi, menyembelih sapi, gotong royong lah mulai sudah nang. Kalau nang mengoyak bawang sudah mulai hari Senin tadi, buan jiran tetangga anui sudah. Jadi nang ta anui benar kena hari Sabtu. Di hari Sabtu itu menyembelih sapi, ada 4 tikung nang disembelih insyaallah hari Sabtu itu. Salajur maharago kan daging sapikul, ada daging sapikul. Nah kemudian karena hari Ahadnya itu mulai membungkus nasi. Nah, jadi bagi jemaah nah hendak umpat gotong royong, kami ucapkan terima kasih, jazakumullah khairal jaza. Bagi jemaah nah hendak membantui baik berupa duit atau tenaga atau hendak membawakan wadai sagan nang gotong royong, kami ucapkan sekali lagi jazakumullah khairal jaza. Mudah-mudahan apa nang pian korbankan itu membikin Nabi bahagia, membikin Nabi gembira. Membahagiakan Nabi hakikatnya adalah membikin ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'ama yukabil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa adimil sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassolehan wassalaman wa barakatan ya Allah, wa barakatan ya Rahman, wa barakatan ya Rahim. Ya Allah, berkat kemuliaan baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kami para santri dan seluruh jamaah majelis taklim, zikir dan salawat riyadul muhibbin bermohon kepadamu ya Rabb, curahkan segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami yang mengasuh pondok pesantren dan majelis taklim, zikir dan sholawat riyadul muhibbin. Sehatkanlah ya Allah lahir batin buat guru kami ya Allah. Panjangkanlah umur beliau ya Allah. Mudahkanlah segala urusan guru kami dan kabulkanlah segala hajat-hajatnya, baik hajat dunia maupun akhirat. Juga para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma ajbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma fal ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin.
Allahumma fir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrizna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wa bal khair wa bal barakat wa ban nikmat wa barizki wa basehat wa bal kuat wa basalamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa azabil akhirah wa syrif anna bi haqqi Qur'anil azim wa nabiyikal karim syarat dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Panitia angkat kopi nih. Kopinya berkah benar nih. Baca maulid, bacaan tahlil. Angkat kopinya, angkat kopinya. Masih belum ada lah. Masih tidak. Masih tidak. Belum santai. Masih tidak. Belum santai. Hah? Masih tidak. Nanti bala bilang demam itu masak. Kopi bawa anu. Panitia angkat kopi. Panitia angkat kopi. Oh, basah karena dalam masjid itu basah.